Tonight on the program, we delve into the much-publicized digital wallet scheme, how it may ease financial burdens, and we ask if it will really boost the economy. Then we explore Chinese supermarkets in Bangkok and a cafe hiring visually impaired baristas to encourage a more inclusive society. สวัสดีค่ะ I'm Nad Bunag and welcome to This Week with Thai PBS World. This week, registration for the much-publicized digital wallet scheme has opened. The scheme will enable up to 45 million Thais to receive the 10,000 bahts wired into their bank accounts. So we begin the program tonight with a look at how the scheme unfolded. You may remember this iconic moment from the election campaign last year when Prime Minister Srettha Thavisin promised to give out 10,000 baht of digital money to boost spending and the overall economy. This is among the populist policies by the Pheu Thai party to gain votes. And since Srettha became the Prime Minister, the Pheu Thai-led government has been trying to push the digital wallet scheme despite criticism from opposition parties and most importantly, the Bank of Thailand. The scheme itself has been in hot water and the government has been heavily criticized over the amount of public money needed to fund the scheme. And if we look at the money to fund the scheme, it will actually come from two sources, which will be the fiscal budgets for this year and the next. Initially, the government announced that it needed 500 billion baht to fund the scheme, but it was eventually reduced to 450 billion after failing to secure funding from the BAAC. Instead, the government decided to seek a supplementary budget of 122 billion baht from the central fund and another 43 billion baht through budgetary management. And those who are eligible to register for the digital wallet scheme must be Thai nationals aged 16 and above. They must also earn no more than 70,000 baht per month and must have no more than a combined total of 500,000 baht in their bank accounts. Registrations began on August 1st and will last up till September 15th. And those with smartphones can register through the government super app known as Thang Rat. However, those without smartphones will have to walk in to register at postal offices, GSB banks, BAAC banks, and the so-called digital community centers. And the digital wallet scheme has not only sparked a long and heated debate, but the conditions for application are said to be the most unclear and the most complicated. Some people also felt that it might not be an effective way to tackle economic problems. Let's find out more with Chorinya Lim. On the first day of registration for the digital wallet via the Thang Rat app, more than 7 million people had registered by midday. The 15 steps involved in registration mostly relate to identification and account settings. While the government expects that people will be able to start spending this state benefit in the fourth quarter of this year, some people we spoke to on the street mentioned that one major issue is the face-to-face purchasing condition. Users are required to use the digital wallet only with shops located in the same area as their registered home address. สนใจจะลงทะเบียนค่ะแต่ว่าก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงเพราะว่าตัวเรามีงานอยู่ที่กรุงเทพแล้วแต่ว่าทะเบียนบ้านเราอยู่ที่ต่างจังหวัดทางภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าบวกลบเรื่องค่าเดินทางเพื่อที่ว่าจะไปใช้ดิจิตอลวอลเล็ตก็ค่อนข้างที่จะลำบากประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนเรื่องย้ายทะเบียนบ้านนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่มันขายในพื้นที่เราไม่ได้เพราะว่าเราทำงานที่นี่แต่ว่าบัตรเราอยู่ต่างจังหวัด Items eligible for purchases under the digital wallet scheme include basic necessities like consumer goods in general, food supplies, clothes, cosmetics, medicine, household essentials, school supplies, agricultural supplies, agricultural products, locally made products, and religious offerings. ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็อยากให้เพิ่มเรื่องการคมนาคมอย่างเช่นพวกรถไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ด้วยเพราะว่าอยู่ในกรุงเทพเนาะส่วนใหญ่ก็คนส่วนใหญ่วัยทำงานนะคะก็จะใช้ในเรื่องของ
พวก MRT BTS อย่างเงี้ยค่ะอยากให้เปิดโอกาสในการใช้ในส่วนคมนาคมเพิ่มมากขึ้นด้วยมันก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของสิ่งที่เราใช้จ่ายได้กับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางอย่างที่มันจำเป็นอย่างเช่นค่าน้ำค่าไฟหรืออะไรเงี้ยที่มันสมควรที่จะจ่ายได้ที่จะช่วยแบ่งเบาภาระประชาชนได้เงี้ยค่ะมันใช้จ่ายไม่ได้และอย่างพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่เขาห้ามออกมาอย่างเงี้ยค่ะบางอย่างมันจำเป็นจริงๆอย่างเงิน10,000บางคนเขาอาจจะไปซื้อเตาอบซื้ออะไรที่มันไปต่อเป็นอาชีพเขาได้อะไรเงี้ยค่ะมันให้มาเป็นเงินดิจิตอลใช่ไหมครับแล้วก็มันต้องใช้ในแบบเรียกว่าไงต้องใช้จ่ายแบบมีเงื่อนไขครับสำหรับผู้ประกอบการที่ว่าไม่สามารถถอนเงินในการใช้จ่ายในรอบแรกได้ครับที่ว่าต้องเป็นการใช้จ่ายรอบ2รอบ3ขึ้นไปถึงจะใช้ได้อะไรเงี้ยครับผมเลยมีข้อกังวลตรงนั้นนะครับ This is not the first scheme that provides a cash benefit in Thailand, and some people are comparing it to the previous ones. ใช้ลำบากมันเหมือนบังคับเราใช้อ่ะบังคับเราจะต้องไปร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเงินเนี้ยให้เป็นแบบเหมือนเป๋าตังค์ได้ไหมโดยไม่แบบผ่านดิจิตอลวอลเล็ตอะไรเงี้ยนะคะมันจะใช้สะดวกง่ายกว่าด้วยค่ะและผลประโยชน์ก็อยู่ที่ประชาชนโดยตรง Many people we talk to are also asking whether it will really be effective in stimulating the economy. ถ้ากระตุ้นกระแสการเงินได้ดีก็โอเคนะฮะเพื่อประชาชนส่วนมากนะฮะที่เขายังยากจนอยู่ก็โอเคสมควรแต่ถ้าในวงการเงินเกี่ยวกับเรื่องของการธุรกิจผมว่าก็ไม่ควรนะเพราะว่ามันจะเป็นหนี้สินต่อไปอนาคตอีกเยอะมากในลูกหลานนะThe digital wallet scheme has always been and still is in hot water. Among those who have openly criticized the government over the digital wallet scheme is none other than Sirikanya Tasakun of the Move Forward Party, who believes that the legitimacy of the funding is causing much controversy. She even said in Parliament recently that the supplementary budget requirement should have been reduced to only 10 billion. A couple of days ago, they already started this registration without having the approval from the cabinet first. We have break a lot of laws, fiscal discipline law and budgetary procedure law. And according to the constitution, we have to abide by these 4 laws of the budgets, and we already broke 2. Move Forward Party's deputy leader, Sirikanya Tasakun, who has always been opposed to the government's populist digital wallet scheme, gave 4 reasons why the 122 billion baht supplementary budget needed to fund the scheme should have been trimmed to just 10 billion. The reasons are the fiscal situation in Thailand as the public debt has reached a ceiling, the approved supplementary budget is restricted to only the current fiscal year, the borrowing goes against fiscal discipline laws, and most importantly, the lack of value for money of the scheme. The fiscal discipline law as well, they said that we have to keep the capital expenditure well above 20% of the total appropriation or the total budget. And also the capital expenditure must be greater than the amount that we borrow for budget deficit. But for digital wallets, if we have to borrow more, we couldn't make up to that rule. And the government has been trying to tweak the law by saying that digital wallet is the capital expenditure for up to 80%. That is not compatible in reality. We know for sure that this kind of handout will be for mainly consumption, not for investment. As to who will benefit most from the digital wallet scheme, Sirikanya feels that it is not the people or small merchants, but those who already have plenty of cash, such as large retail and wholesale markets.
So it's only for the bigger size or those who have plenty of cash would benefit with this scheme the most, because they will be able to manage their cash, and they can receive unlimitedly of the amount of money, of digital money. So all the retail wholesaler that's already in the strong position would take the most of the benefits. Sirikanya also pointed out that public debt has also reached its ceiling. Therefore, the government should not borrow any more to fund the scheme. So I would suggest the government to shift from stimulate the consumption to stimulate the investment. Apart from that, right now people are so worried about their cost of living. Of course, the inflation is not so high. It's not even above 1%. But for the feeling of the people that they have to face the price of the oil, the gas price has been going up for some time, and it's never go down. Meanwhile, the Bank of Thailand predicts that the digital wallet scheme will only boost Thailand's GDP by about 0.9%. The National Economic and Social Development Council predicts that the scheme will only boost it by 0.25% this year. Both figures are much lower than the Finance Ministry's forecast of 1.2 and 1.8%. Nad Bunag reporting for Thai PBS World. And that was Sirikanya's perspective on the digital wallet scheme. And now let's have a look at the other stories in our weekly roundup. 25 city officials have been implicated in corruption in the procurement of overpriced and overrated fitness equipment for sports centers in Bangkok. The Deputy Permanent Secretary of the BMA said the procurement of the fitness equipment involving 7 projects was in breach of state bidding practices. For instance, the prices were inflated above market prices and the specifications were unnecessarily narrow. The Ministry of Agriculture and Cooperatives plans to spend 450 million baht of its annual budget to deal with the spread of black-chin tilapia in Thailand's watercourses. The Agriculture Minister said that the Fisheries Department has been trying to contain the spread of the species for several years already, but without success due to a lack of cooperation from the public and private sectors. The Constitutional Court has designated its premises a controlled and secure zone in preparation for rulings in 2 historic cases, namely the possible dissolution of the Move Forward Party on August 7th and Sethar Thavisin's premiership status on August 14th. People and vehicles wishing to enter the zone on those days will be screened and inspected by authorized officials. Monarchy reform activist Parithiwarak was sentenced in absentia by the criminal court to 2 years in prison on lèse majesté charges and violations of the Computer Crime Act. The activist was accused of posting messages and images on his Facebook page in 2021, which were deemed to be threatening to the monarchy. Parit pleaded not guilty to all the charges and was granted bail. He then failed to appear before the court on June 25th when a verdict was scheduled to be read by the court, forcing the court to issue an arrest warrant. As foreign investment in Thailand continues to rise, especially from China, we have seen a significant increase in the number of restaurants and supermarkets. The process has ignited a discussion about the possible effects on Thai small and medium-sized enterprises, particularly in the wholesale sector. Thai PBS World went to explore the presence of Chinese supermarkets and restaurants in Bangkok. We're in Hue Quang district of Bangkok, now being referred to by some as Thailand's new Chinatown. Both sides of the road are filled with Chinese restaurants, shops, and supermarkets. Thai PBS World reporters visited one of the supermarkets. Chinese-made products, including seasonings, beverages, and instant food, fill the shelves.
Those are labeled in Chinese. Some have Thai labels. Most of the customers are Chinese, and the shopkeepers, even though they claim to be Thai when asked, can speak fluent Chinese. The shopkeepers said that the products are all imported from China, and the shop's bank account is registered to a company with a Chinese name, though the shop itself is registered under a Thai name. At another location, the products were pretty much the same, but many Thai products were also available, such as herb balms and medicated plasters. The shopkeepers said that the shop is a joint investment by Thai and Chinese partners, but targeting Chinese customers. Apart from restaurants and supermarkets, online platforms and e-commerce businesses are becoming more prominent among overseas Chinese investors. And many Thai importers and middlemen claim to be experiencing some lost opportunities, as the Chinese are now able to run the entire process by themselves. ตอนนี้เนี่ยประชาชนเนี่ยนิยมของดีราคาเหมาะสม เช่นเราเข้าไปในร้าน60 บาท ถามว่าในร้าน60 บาทถามว่าทำไมเราถึงซื้อ เพราะว่าของมีคุณภาพและของราคาถูกคำถามในนั้นเนี่ยมีของไทยบ้างไหมทำไมเราไม่ผลิตของไทยที่มีต้นทุนต่ำและเอาของไทยไปอยู่ เพราะไม่ได้บอกว่าร้าน60 บาทเป็นร้านของสินค้าจากต่างประเทศ เพราะสังเกตนะครับว่านี่คือโลกธุรกิจที่ต้องปรับตัวประชาชนนั้นจะยึดประโยชน์ตัวเองเป็นตัวตั้งประชาชนจะไม่ได้บอกว่าผมติดธงชาติไทยอยู่ผมจะซื้อของไทยเท่านั้นแต่ประชาชนจะถือว่าผมจะดูแลเงินในกระเป๋าตัวเองอย่างไร The expansion of Chinese businesses in Thailand, Chinese product oversupply, and a surge in investment could have a significant effect on Thailand's competitiveness in the long term. Han Zhixiang, the Chinese ambassador to Thailand, confirmed, however, that Chinese officials have instructed the businesses and investors to follow Thailand's laws and restrictions strictly in order to prevent these problems. And now let's visit a coffee shop in central Bangkok. It is unique because the place is operated entirely by blind baristas who handle everything from brewing coffees to management. The coffee shop's owner ensures that this initiative not only provides job opportunities for people with disabilities, but also raises awareness of their potential. Let's find out more with Warisara Sehan. Today I am in a coffee shop located in CBD area of Bangkok, and this coffee is made by blind baristas. Well, some people wouldn't expect that persons with a visually impairment can make just a precise thing, something that some people can't even do so. Well, let me tell you that persons who are visually impaired can do so many things just like anybody else. One example here, this iced cappuccino. This is Dot's Coffee, the first coffee shop in Thailand that offers people with visual impairments chances to become baristas. So our entire front of house staff, our barista team, are persons with either low vision or completely blind, and they do all the front of house tasks, regardless of vision level. So even a completely blind person will be able to do all the tasks within the shop. Some baristas here told Thai PBS World that they had never made coffee or other beverages before working here. ตัวเราก็สนใจว่าแบบคนตาบอดจะทำกาแฟได้ยังไงฮะมันเกิดจากความสงสัยตรงนั้นเราก็เลยลองมาสมัครดู For the owner and the operations manager, one of the challenges was how to come up with special training for the blind baristas. It became a collaborative effort between the trainers and the trainees. ใช้กับน้องๆเนี่ยเราก็จะเริ่มจากการที่เขาเรียกว่าเราใช้กับน้องๆรุ่นแรกที่น้องๆรุ่นแรกเนี่ยจะคอยแชร์ประสบการณ์ของเขาเพื่อจะช่วยกันหาวิธีว่าวิธีแบบไหนที่เป็นการสอนปฏิบัติแล้วเหมาะสมที่แทนที่เราจะคิดเองอาจจะช่วยคิดบ้างแต่ว่าพอคิดออกมาแล้วเนี่ยเขาจะต้องช่วยออกแบบวิธีการทำงานต่างๆเพื่อให้ออกมาแบบสมบูรณ์ที่สุดอย่างเงี้ย iOS
While the shop has programs, especially for baristas with visual impairments, Krawin said that there are many challenges, including the learners' self-esteem and belief in themselves. Maybe one of our bigger obstacles is that we're working with a group that has kind of grown up in an environment where they've almost been taught since they were young that they can't do things, and that society basically is not ready to accept them, and that there's no job prospects for them out there. And so that's sort of been conditioned into their way of thinking as well. And so when they come here, everything's different, right? We actually place expectations on them. They have to take responsibility for their work. And that's kind of a change for a lot of people. So it's really reversing that mindset and making them understand that what they do in here does matter. It matters for them, but it also matters for us as a business as well. สุภโชค ตรุษเจริญ a barista at Dutch Coffee experienced that himself. เหมือนด้วยสังคมหรือด้วยครอบครัวที่เขาแบบเลี้ยงดูคนพิการมาแบบเหมือนค่อนข้างจะประคบประหงมนะคะดังนั้นการที่จะปล่อยคนพิการออกมาทำงานก็ครอบครัวก็เป็นสิ่งสำคัญที่แบบกว่าจะได้ก้าวแรกออกมามันค่อนข้างยากแล้วก็ไหนจะเรื่องของใจตัวเองอีกที่แบบยิ่งคนพิการที่เขาไม่ได้ทำงานหลายๆปีแบบเขาก็กลัวที่จะไม่อยากจะไปไหนแล้วอยากจะอยู่บ้านเฉยๆมากกว่าก็เลยรู้สึกว่าแบบการที่จะชนะใจตัวเองมันค่อนข้างยาก Gawin also pointed out that this is where society's perceptions has a major influence on people with disabilities. I think that that's another kind of pain point within society is that we've kind of stripped their ambition from them as in terms of work opportunities and employment. And here we kind of say you should be looking at being able to move up within our organization. According to the Act on the Promotion and Development of the Quality of Life of Persons with Disabilities, both private and governmental employers must hire at least one person with disabilities if that organization has 100 employees or more. It could be a new hope for persons with disabilities, but in reality, it is still hard for them to find jobs for persons who are visually impaired. รู้สึกว่าองค์กรหรือว่าบริษัทต่างๆไม่ค่อยเปิดโอกาสให้คนพิการทางด้านสายตาเข้าไปทำงานสักเท่าไหร่เพราะเขามองว่าแบบเขาไม่เคยเห็นด้วยว่าคนพิการทำได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบอาจจะแบบทำให้เขาแบบตัดสินโดยที่แบบพวกเรายังไม่ได้เข้าไปเลยนะคะก็เยอะค่ะ Apart from fewer job opportunities, some feel that with their disabilities, they are given fewer opportunities to contribute to the organization. เขาอาจจะมองว่าแบบเราอาจจะดูน่าเอ็นดูแล้วแบบต้องมองใกล้ๆต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบเหมือนให้พลังงานของเราน้อยเราก็รู้สึกว่าเราอาจจะสร้างประโยชน์ให้องค์กรน้อย Gawin sees it differently, however. His intention is for people with disabilities to advance in their career paths and prove that they have the potential just like others. You can see everything a barista does, and so you can it's sort of a way to prove that they are doing all these things, and sort of changing the mindset from that perspective. But at the same time, a coffee shop is something you can come to daily, or at least regularly, if not daily. And so that consistent interaction over time is what normalizes that kind of relationship and the idea that blind people can work in this type of setting. And so so that's the reason we opened a coffee shop. The Department of Empowerment of Persons with Disabilities reveals that out of 857,117 working-age people with disabilities, only 311,259 are employed. Gawin hopes that there will be more organizations offering jobs that create value for impaired employees in the long run. Warisala Sehan, reporting for Thai PBS World. And in an interestingly interconnected world, the quest to knowledge often takes students across borders and cultures. For this episode of Home Away, Gitipat Chusukjit visits a Thai student in Saudi Arabia who is pursuing a degree in Islamic theology. ในอิสลามไม่ได้มีนักบวชนะครับไม่ได้มีนักพจน์ไม่ได้มีใครสูงส่งกว่าใครคนที่เรียนศาสนาโดยตรงนะครับเป็นนักการศาสนาเป็นนักวิชาการศาสนาไม่ได้ดีกว่าไม่ได้ประเสริฐไปกว่าคนที่ไม่ได้เรียน
In an increasingly interconnected world, the quest for knowledge often takes students across borders and cultures. Such is the case for Fadil, a young Thai student who made the significant decision to leave behind general academic studies in Thailand to pursue an education in Islamic theology at the Islamic University of Medina in Saudi Arabia. This decision marked a profound shift in his educational trajectory, influenced by both personal faith and a quest for deeper understanding. Fadil's journey reflects a growing trend among Thai students who seek to enrich their knowledge of Islam by studying in the heartland of the religion. ในมุมมองของเรานะครับในฐานะที่เป็นมุสลิมเนี่ยเรามองว่าศาสนาเนี่ยมันคือทางรอดนะครับมันคือทางรอดทั้งโลกนี้แล้วก็โลกหน้าในโลกนี้ที่มันมีความวุ่นวายมีความไม่ชัดเจนอะไรเต็มไปหมดเนี่ยศาสนามันคือทางออกมันคือจุดมุ่งหมายอย่างหนึ่งในชีวิตนะครับอันนี้คือมุมมองต่อศาสนาก่อนทีนี้ไอ้คำว่าทางรอดหรือว่าความสุขทั้งโลกนี้นะที่มีชีวิตอยู่แล้วก็โลกหน้าหลังจากที่ตายไปเนี่ยการเรียนศาสนาเนี่ยมันทำให้ทางรอดนี้หรือมันทำให้ความสุขนี้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นยิ่งเรามีความรู้ศาสนามากนะครับมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าไอ้จุดเนี้ยจุดที่เรามองว่ามันเป็นความสุขหรือว่าเป็นทางรอดเนี่ยมันชัดเจนสำหรับเรามากยิ่งขึ้นก็เลยตัดสินใจมาAt the Islamic University of Medina, Fadil is engaged in the rigorous curriculum, which combines traditional Islamic teachings with contemporary legal studies. เรียกว่าคณะชะรีอะห์ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็จะเรียกว่ากฎหมายอิสลามอันนี้จริงคำว่ากฎหมายอิสลามที่เราเรียนในคณะเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของตัวบทกฎหมายที่เป็นแบบมาตราอย่างเดียวนะครับมันเกี่ยวข้องกับคำว่าฟิกเนี่ยมันครอบคลุมเกี่ยวข้องกับวิธีปฏิบัติแบบนั้นซะมากกว่านะวิธีปฏิบัติของมุสลิมนะครับสิ่งใดที่เราทำได้และสิ่งใดที่เราทำไม่ได้นะครับมันจะเป็นลักษณะที่เป็นกว้างแบบนี้ด้วยนะไม่ได้จำกัดเพียงแค่แบบเรียนกฎหมายแบบที่ไทยเรียนแบบว่านิติอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ตรงกัน 100% ครับ Fadil's faith plays a central role in his outlook on life and his future career. He firmly believes that if he makes Allah satisfied, he will always have enough income to sustain himself. His goal is to be an Islamic scholar in Thailand. เราเชื่อมั่นนะครับว่าทุกอย่างอัลลอฮ์พระเจ้าของเราเป็นผู้กำหนดอยู่แล้วรวมถึงริสกีด้วยปัจจัยยังชีพทุกอย่างอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วเนี่ยฉะนั้นจะเรียนอะไรนะครับหรือว่าจะประกอบอาชีพอะไรมันก็ถ้าเราผูกพันอยู่กับพระเจ้าเราก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องหนักหนาอะไรนะครับอันนี้จริงมันผูกพันกับหลายๆอย่างนะครับประเด็นที่หนึ่งหรือว่าประการหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็คือเราไม่ได้มองว่าชีวิตโลกนี้ความเป็นอยู่ในโลกนี้มันคือที่สุดในชีวิตที่เราจะต้องทุ่มเทกับมันเราไม่ได้มองว่าความสำเร็จที่แท้จริงในชีวิตของเราคือการสะสมรวบรวมเงินให้ได้มากหรือมีความสุขดื่มด่ำกับชีวิตในโลกนี้ให้ได้มากนั่นไม่ใช่เป้าหมายแบบที่เรามองว่ามันคือเป้าหมายของชีวิตเราจริงๆเรามองว่าเป้าหมายของชีวิตเรามันคือหลังจากโลกหลังความตายต่างหากคือการได้สักการะต่อพระเจ้าต่างหากเพราะนี่คือเป้าหมายที่เรามองว่ามันเป็นเป้าหมายในชีวิตฉะนั้นเรื่องของปัจจัยยังชีพหรือว่าความร่ำรวยอะไรก็เลยไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิต His life in Saudi Arabia is not very different from Thailand, as he is an easygoing person who can live anywhere. What he sees as different from Thailand, though, is the Islamic environment. สิ่งที่รู้สึกว่าต่างคือสภาพแวดล้อมหรือว่าสภาพสังคมนะครับที่นี่ก็ด้วยกับเป็นประเทศที่มุสลิมล้วนนะครับมุสลิมเป็นชนส่วนใหญ่ของประเทศหรือว่าแทบจะทั้งหมดเลยเนี่ยบรรยากาศของศาสนามันก็เอื้ออำนวยนะครับในการใช้ชีวิตคือพูดในฐานะที่เป็นนักเรียนศาสนาแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เนี่ยมันก็ง่ายแล้วก็เอื้ออำนวยนะครับในเรื่องของศาสนา He pointed out that studying Islam is very important for every Muslim, as a correct understanding of Islam will allow one to live peacefully with everyone in society. ความเข้าใจศาสนาที่ถูกต้องนะครับมันทำให้เราไม่ไปอาธรรมต่อใครนะครับไม่ไปละเมิดคนอื่นไม่ไปเบียดเบียนใครเพราะนั่นคือสิ่งที่ศาสนาของเราสอนนะครับ กิติพัฒน์ชื่นสุขจิต reporting for Thai PBS World
That's a very interesting perspective indeed. And that wraps up tonight's edition of This Week with Thai PBS World. Join us every Friday at 10:30 p.m. only on Thai PBS. And don't forget to follow us on social media, including our website, thaipbsworld.com, for all the latest updates about Thailand as well as analyses. Thanks for watching, and we'll see you next Friday. สวัสดีค่ะข่าวไทย PBS ข่าวที่คุณวางใจ